Amat-amat. Amat-amat. Minakadi suka, nama minakadi liang, kowe cepet dewek. Apa prasida ané ngranayang dong kéto? Wéh. Lumiat. Lakenikang panegara. Wah. Jagat ini. Yén inargamayang lantas di déwék. Ada dini mut pada. Di sajebag Bali kulina. Di lingga Asapura. Pamekul ring pinaka murdaning jagat Bali Dalem. Mapan Ida Palungguh Dalem kalintang wicaksana. Para panjaké bakti. Riwusang punika, rikalaning Ida Nyakrawertiang jagat uningayang titiang. Pagelaran Ida boya wénten tios. Sané kabaos Tri Ida. Napi punika Tri Ida Karana, Tri punika kabaos telung. Karana punika jalaran, Ida punika karahayuan. Pang prasida jagaté rahayu. Punika tetujon pinaka murdaning jagat, namun yadnya iriki ring Kahyangan Dong Tangkil, ring Kahyangan Besakih. Sané kabesik puniki bacakané uningayang titiang. Asiki punika kabaos déwa. Kekalih parhyangan. Kekalih pawongan, ketiga punika panembahan. Uningayang puniki titiang parhyangan. Lan surud-surud pinaka murdaning jagat puniki nangun yadnya, pinangun pinaka pura. Napi tetujon Ida pinaka murdaning jagat nangun pura? Mangda prasida puniki ngrastiti bakti ring linggih Ida Sang Hyang Widi. Riantukan jagat puniki. Muang sané wénten ring jagaté puniki wantah duén Ida pinaka Ida Sang Hyang Widi Wasa. Kekalih semen wasta pawongan. Sagilik, saguluk, sabayantaka, saling asah, saling asuh, sareng semeton. Mangkala wénten akéh semetoné tepukin titiang, cingakin titiang riki saking dura désa. Nika pasangkaning sagilik saguluk sabayataka saling asah, saling asih, saling asuh. Yén sampun asah pastika asih. Ngiring punika piara. Sané nomor tiga punika wasta palemahan. Palemahan puniki wénten punika lingkungan, wénten taru. Jagaté puniki kapiara. Wénten taru-taru kapiara, mangda ten banjir puniki. Wéh, uningayang titiang. Wénten puniki kabaos ring puri driki, nangun sané wasta kahyangan catur loka. Sira genah ring catur loka? Papat kocap. Sané kangin, sané kelod, sané kauh, sané kaja. Mangda prasida puniki. Buta hita, manados déwa. Wénten puniki kabaos Angapati. Wénten puniki kabaos Prajapati. Wénten puniki kabaos Banaspati. Wénten puniki kabaos Banaspati Raja. Wénten kocap. Né sampuné punika Angapati, manados puniki Ratu Ngurah Tangkep Langit. Wénten kabaos ring sastra. Titiang ampura, wimuda tui puniki tan uning. Olih puniki sinar Ida Batara Iswara. Pang tan sangkaning titiang kalangkung. Atur uningayang puniki empat loka wilayah mencari hasil. Wénten sira nika buta hita. Niki kang buta mangda polih genah sané becik, mangda nyaga, mangda nyupat i manusa kénten. Ring sajeroning catur loka genah pamuryan diadukan niki wénten ring pekarangan. Inggih, inggih, mangda sangkan titiang, titiang jagi benar. Mangda labda karya yadnya. Inggih, tantu. Pinaka brahmana iratu. Riantukan sampun puniki polih.